Na, anhte du sa htaw tam ai ni hte, rai na, numjang hkungdang kaw nga ai mahpai tam mayu ni a, hte, tsawp ai ra ai nga na me, na, dai shata hkyen rai, du sa hte maren, dai ni, dai na hte hkying hkying, ga bungla shaloi, rai na, tsawp ai ra ai nga hte maren, dai ndan nhtu hte maren, ya wa, anhte a shawng lam gun dinghku hta jan shada hte hkyeng ai hte grau sha, shu kasha mayat maya grau na lu sut hku su ja htu lu ai, n hkrang ai lam ni hpe hkyen jahkrang lu ai, nhtu magrang rai u ga, ngu na manggala ga hte nung ap ya hku rai sai law. Chyeju kaba sai, dai zawn rai na, mayu du ni hku nna anhte tama lahtaw ni hte i, anhte ra ai hte maren, dai zawn rai na, shayi sha hpe e ap ya ai majaw, chyeju dum sai, ya ndai ri nhtu hte anhte yi hkyen ja htu rai nna, anhte shaning shagu ngu na, ginhtawng htawng shagu ngu na, yu dum nta hte anhte na i, gun jaw gun ya lam galaw na, rai ra ai re, nna dai ni, dai shadang sha hte shayi sha yan, Wenyi Hkristan hte e, tsawm sha, gade la, mayat maya, du su, nga mu nga mai ai hte, dai manu ga, ngu nna, dai nhtu hte e kabu gara hkap la saga law. Anhte ramma ni rai shang lu yang, ramma ni lawm mat mat re na. Ga wa dai hpran nang dai ni, nang kaw ma nsen shang na hku n de lam, dai ni, nang nsen marin na le. Mali kru hpe maren rai ra ai, ngu ai le. Rai yang, makai gaw langai mi kaba sai, langai mi gaw kaji sai. Kaji wa hpe kadoi kau nna, di na kun? Dai ni mung anhte sang lang hkat ra ai la. Makai kaji hta gaw sumri kadun mat na rai nga. Shaloi jang hkring hpyan ai wa gaw sumri kru hpe bai shamyan dat sai. Ndai kadun ai, bai matut ra. Mahkra maren hta rai ra. Dai maren rai ra. Makai gaw langai mi kaba mat, langai mi gaw kaji mat. Dai re majaw, ndai dum bat ai lam mali lang wa rai mat. Ya nkau mi gaw, na gaw makai kaji na lahpaw kadun ai wa, hkrak nga jang gaw, maren hta rai ra dai, maren hta. Ya, ndai gaw, rai sai. Ndai gaw ngai hta bang e lo. Dai anga a lam, shan jahkraw a lam, shanam a lam, kaji mi jahta bang dai. Anga gaw, kashu kasha matu mara, nga zawn law ga, nga rai nga. Mayat maya ai lam. Mayat maya. Ndai gaw, moi gaw, yu hpyi htat e. Law bang, nga, yawng hte yu. Yu nga yu ahkye ndai, yu sha. Yu a malai ya, yu a malai ya, shan bang ai rai nga. Shanam a lam. Shanam gaw, ndai hkawm ka de bang ai ngu gaw, nhpru mai hkawm ka de ga kau na matu i, mai hpa mu. Nlawm na. Nlawm na matu rai nga ndai shanam a lam. Hku hkaw nhtang. Shalawm ra rai nga ndai gaw. De malai, de malai, nkau mi gaw hpran ra nga chyu kau rai jang gaw, i n wam hpai mai wa ai. Bai tawn kau da ya. Dai re gaw, ya dai gaw, atsang ha i mang gala ngu le hte gaw. Jawng wa bu dama mi gaw hpai mai wa ra nga bu. Hpuja shawng shangut na he jahtawng htu ga da. Jahtawng htu kaw na hpuja bai tsun da, ya hkat chai nga yang. Dai hpuja hte seng nna, su kanu kawa ni, katu salang ni, htunghking kanu kawa ni, katu hte seng nna mung, ya anhte ndai hku ya nang gaw i, kanu mayan lawm ai, ajang ndai ntsun ja hku hku na gaw anhte gumhpraw sawn sa hku re, sen hkun lawm ai re, dai hpe e i, htap htup jaw manu ai hku na, jahtup ya mu, ngu nna, ndai hkungga, ndai hpu hpyi mu ngu ai dingban hte i, Ntsun ja gaw, hku palawng, hku panyat, hku mahpa. Hku palawng, hku mahpa ram nga. Hku mahpa, hku panyat, hku palawng, nyam mahta ram nga. Ya kaw kanu ya, ya ngut jang ya, anhte shingma lai, shingma lai hte ndai hte hkawk bang e, hkawk bang dai ya kaba kaba. Yu ni yup lo. Ni yu ji ni. Htawra, kawng kat kaw re, mawng chu shi palawng ra hpyi da nga re, hpu kaba hpu kanyat hpu palawng, ngut jang e, kawa mayan yau ba, kanu mayan yau ba, yau ba. Sa hkun i, sa hkun. Ama ni gaw sa hkun nga ai, ama ni, ama ni lu ai. Kasa ni hte e, janghtung ni chyawm gaw nang kaw e, kasa ni e, dai hku tsun lawm mi, ngu nna karum hpyi tawn ai hta e, rai nga anhte kasa ni hpe mung, dama ni hku na e, ya e, n la gaw n mai, n lu gaw naw mai, nga ai zawn zawn, ayak ahkak nga ai kaw e, anhte gaw, Galoi mung Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw anum la ra ai, la la ra ai, ngu ai htunghking nga ai hte maren, anhte kwi kwi hte n lu yang num n la hkum di, kanu kawa n hkum n tsup ai ngu nna num n la hkum galaw, anhte makying jinghku hku na, nang numsha, nang lasha, dinghku langai mi byin tai lu hkra, anhte gaw atai awai htunghking nga ai, makying jinghku nga ai, dai hku n-gun jaw la ai lam nga ai. Dai hpe e, anhte gaw ya mayu, duni mayu, kahpu ba kawa rai nga ai, shi mung grai myit ru nna, nbam de tsun ai rai na sai. Rai timung, ya yang na, ndai moi de e, asak kaba ni tsun nga ai hkum hpe yu nna, awa gaw kaba law, aka gaw kachyi sha sha galaw dan n shang ai. Aka gaw kaba law ai, dai awa mung kachyi sha law sa bang dan n htap htu ai. Dai re majaw gaw, ya dai ni na, gade nde mayu de mung, dama de mung, kanu kawa n hkum ai, kahpu kanau lawu lahta nga ai, ngu ai dai ni hpe e madung jawm la re nna, ahkyak madung gaw ndai kanu num ni shara ra kaw e, "Oi, dai ni hkinjang pru sai, nang num wu wa sai, dai baw hpyi u, htura baw hku." N lu ngang me, hpyi yang gaw n jaw n mai nga, nhtoi gaw du wa sai. Dai zawn e kanu num ni nkau mi gaw hka chyi chyi, dai n hpyi u, dai n hpyi u, hka shakap kau jang, ya kahpu bang myit n pyaw na re. Hka n kap hkra, anhte i dinghku langai mi kashu kasha lawan lu na, htinggaw langai mi jan na, dai hpe madung dat, ya. Nhtoi hte seng nna, anhte dama ni gaw, ya na ga i September shata, yaw 10 ngu nna, anhte nhtoi daw la ga. September yaw 10 nga rai nga ma ai. Hpa rai nang mari da na. Ye, shan jang gaw. Kai tu, yawng hka hten, sin jang gaw. Dai ni nhtoi kaja mali zinghka wunli lu ai aten hta shi chyinghkawng, lahpai nang grawng hte shadang, lahtau zau hpan jan tai u ga, ngu shingtang a mying dai daw, hkringhtawng dagraw rai nna, kawa shangun ai nhkun hta dung, gumoi dung ai punghkum hta dung rai nna. Wa lam ngai ni ngu gaw. Nan dai lusha hpe anhte re n hkam la ai ga yang, shawng nnan anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta shawng chyeju shakawn let rau sha shawng hkam la na ga ai Hkaw Karai Kasang Wa e. Amen. Lit magat le. Lit magat yaw. Lit magat na ma.